manusyat nagladaydi. Daydi inay ayat tiyado agar karing agsang sangit daydi pusot no malaglagip kong tagiti. Daydi ayat ayat ngayon kapinerdi. Putay iti sa kantay pumanaw, binilbilang ko tipat sa tinaldaw. Sa pulog at talote, mabilang iti mayo, simang tatabi ako takal tabuksit mo. Hala, bigbegan man mo siya nagladaydi. Daydi kakinkit na wil sirok sa lamagi. Mabangbangaran daydi pusog no malaglagip kong tagiti. Daydi inararamit at sirok sa lamagi. Hala, bigbegan man mo siya nagladaydi. Daydi ka inarakupot sirok sa lamagi. Mabangbangaran daydi pusog no malaglagip kong tagiti. Daydi inararamit at sirok sa lamagi.